Skis, I'm sorry. Hey Cam, Yeah. mommy said they should give me this beat. Yeah. Zange ngifokhase esikolweni, zange ngifokhase encwadini, ngafokhasa emculweni, buya esikolweni ngeperforma, bhala iitreki zami, bhala iingoma zami, zange ngifokhase kuye, yazi uLady ngicela ungithandazele, ngiyihambele indlela vele, yazi iphupho lami ngumculo, ngifokhasanga esikolweni, phela yike impumelelo endiyibonayo, amaphupho akafani, solo siphumelele ngento efanayo, ngibekheme siphumelela ngendlela ezingafani, kulo mhlaba ngicela ungithandazele, ngihambe ebumnyameni kuzokhanya ngelimini, ngifeze iphupho lami, mhlaba uyahlaba, kukwesile nomhlaba uyahlaba, ngizayihamba ngendlela noba sekunzima, amaphupho ngizawafeza kule ndlela ndiyihambayo, kumjabulisa unozala, kukunozala ayiboni lento bala iphupho lami, ngibona isigela kulo mhlaba ufuna ngifunde, ufuna ndigeleze, ufuna ndiyipase, ufuna ndibe artist, ufuna ngelimini ngibe lirhata, ufuna ngibe udokotela ngelimini, ufuna ngibe yiloya, ngiyekima ndiyibonile weyingomani, ngima ngibona umculo wami, ngima ngibona iitreki zami, ihlezi izibhala zokwinsuku ngibanakhementi, abanye bazamdisa, abazama ukundiwisa, abazama ukuntumba phansi, soba bandithole, ngima ndathandaza zokwinsuku, kutama ngetolo, uThixo ungumoya, kulo mhlaba uyaphila, thina sihambe ebumnyameni, uzovale kukhanyeni, izinto zami mfihlakalweni, kukucela ungithandazele uLady kule ndlela femi, cela uncedo lwakho kulo mhlaba, ngicela undeseke kulo mhlaba, ndingeyami ndiyazaza ngifundanga kule ndlela ndiyihambayo, zange ngifokhase encwadini kodwa ngifeze emaphupheni ami, ngifuna ufokhase endifokhase kwingoma zami zokwinsuku, yaza phela masekhaya ke kumuntu ofana nami, kukho abanye bafokhasa esikolweni, bafokhasa ezincwadini, bafuna ubaziloya, bafuna uba ngamarhata, bafuna uba ngamapolisi, bafuna uba ngodokotela, but abanye bafuna ubaziloya, but andikho laba, yima ngibhala iingoma zami, ngibhala iitreki zami, yazi uLady ngicela ungithandazele, ngicela ukugudama ngedolo ngithandaze, ngicela uThixo ndibamale kuzonika ithemba kulo ndawo inkulu, yazi nomhlaba uyahlaba, kulo kunzimeni kulo mhlaba, abanye bazama ukusibuyisa, bazama ukuqumba phansi, babiza izangoma, babiza amachwele, bazama undiphakatha, abanye bayandihleba, bahlezi uthetha ngami zokwinsuku, abanye bathi kume sobe ngiphumelele kulo mhlaba kulityembe, bathanda ikulaba ndizanga namabali, uma ngibhala iingoma zami zokwinsuku, yimafuna iphupho lami.